Taman Satwa Banjarmasin di Jalan Jahri Saleh, Banjarmasin Utara hingga wayah ini masih belum bisa dibuka untuk umum, dikarenakan status pemberlakuan pembatasan kegiatan masyarakat di Banjarmasin yang berada di level 3. Dinasnya pun masih menunggu arahan dari pemerintah untuk bisa kembali membuka Taman Satwa ini. Taman Satwa Banjarmasin di Jalan Jahri Saleh, Banjarmasin Utara hingga wayah ini masih belum bisa dibuka untuk umum dikarenakan status pemberlakuan pembatasan kegiatan masyarakat di Banjarmasin berada di level 3. Kepala Dinas Ketahanan Pangan, Pertanian wan Perikanan Banjarmasin Muhammad Mahmud wayah ditakuni Prima TV jelang tengah hari Jumat 25 Februari 2022 memadahkan, kebun binatang mini ini sudah 2 tahun ditutup semenjak pandemi COVID-19 melanda Banjarmasin. Dinasnya, ujar Muhammad Mahmud, masih menunggu arahan dari pemerintah untuk kembali membuka Taman Satwa ini. Namun, pihaknya pun kada bisa melarang bila ada sebagian warga nang datang untuk berkunjung ke kebun binatang mini ini. Menurut Muhammad Mahmud, untuk pemeliharaan Taman Satwa masih terus dilakukan mulai dari kebersihan lingkungan serta pemeliharaan satwa. Namun ada beberapa infrastruktur nang mulai rusak wan masih balum bisa dilakukan perbaikan lantaran anggaran yang tersedia tahun ini hanya dipergunakan untuk pemeliharaan. Diperkirakan untuk perbaikan, ujar Muhammad Mahmud, akan dianggarkan pada tahun 2023 mendatang. Dikarenakan di tahun 2022 ini akan melakukan penambahan satwa mulai dari burung hingga berbagai jenis satwa lainnya. Yang di Jahri Saleh itu memang rencana akan dibuka, namun karena perkembangan pandemi ini masih berlanjut Omicron, jadi kita undur juga anunya, kita, tapi kita siapkan, cuman untuk sebenarnya seperti apa. Cuman kalau untuk dibuka itu mungkin kita menunggu perintah dari pusat dulu dan juga menunggu pandemi lah supaya kita aman. Jadi yang jelas akan dibuka, cuman kalau dibuka, kalau memang secara anu dibuka ya, cuman kalau misalnya resmi kayak dibuka terus anu kan dibuka, kalau memang anu di secara apa, di luar anu lah, terus kalau memang ada yang anu, cuman kalau untuk dibuka secara resmi karena belum dibuka lagi anu, untuk binatang ini karena pandemi kan masih berlangsung dan juga kita tidak berani kalau ada berisiko misalnya dari kunjungan sana ada yang hal-hal yang meningkatkan apa, peningkatan penularan. Artinya masyarakat masih bisa diperbolehkan kalau untuk berkunjung ke Taman Satwa? Ya, kalau memang mereka hendak ke sana, kira bukan berjalan berjalan lah, kan bukan, silakan ya. Memang cuma kalau diumumkan secara kan bukan anu, karena belum diumumkan, belum diumumkan lagi. Cuman kalau memang hendak sekedar melepas kerinduan lah, kadang-kadang ada, memang ada ya beberapa keluarga atau anu kan ke sana. Cuman kalau secara resmi kada kita buka. Artinya kita menghindari penumpukan masyarakat.